Hari ini aku akan unboxing teflon. Nggak tahu isinya berapa ini. Buka aja langsung. Oke guys, nih isinya. Wow guys, udah ada iniannya guys. Nah terus, wow, isinya aduh keras guys. Ada ini apa sih? Oh ini panci guys. Tuh. Itu. Wow, ada spons guys. Nih, ini yang kata buat penggorengannya. Dan ini spons buat nyuci. Nah, ini gorengan buat telur. Wow. Apa nih bacanya? Maxim. Okay. Nah, yang ini apa nih namanya? Nih, wow, bagus. Nah, lalu di dalamnya ada tutupan ini. Itu tutupan buat ini kayaknya. Ya benar. Agak berat sih. Ini juga bisa guys. Dan kardus. Oke guys, itu aja video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.